Tala flawa fa poponga o tala fo ma le si ufonga le la momo le nei vaenga o le awa uli. Sa whaalira kapeteni o le awali toa Samoa Junior Paulo o la lātou taalonga matonga wātangia mai o le taalonga pito te lelea o awe valu pito ilunga po le quarter final so le ipo le lanlangi ma o le ao lātou whaongaina lea taalonga e momoli ma whaailoilo lātou whaaloalo I tangata o loo langolangoina. Awa tunu umai lua. Sa whainga tālea wala moltoa sa molta amirisanga le ipo langi talo mailo na whaia ina te lea engelani. Na ta ue Paulo le mai ayol taalonga le ana manu malo mamawai ia falani le fiao o sana wha amatalanga I tangata Samoa matonga. Mai elo na talitonunga o se tūlanga maua e tū mā ngā tunu e lua le taimi nei ma whainga o loo lātou pāte patia I le taalonga wo lātou mulmawina solo ta vale matangata I Australia, New Zealand, whaapea Samoa matonga. Mai matua tāua te leia I lātou le vaaiato I le langolango le au tā puai sa tā ue Paulo o le a whaia lava lātou tā penanga e pe o le tūlanga sa ele vaia sonei. I taalonga ia sa manu malo ai, ma o loo nau sa ili ni awala e whaalele ia tili ei la lātou ta alo, o I lātou umalawa I le au e mtua mita lava I le atunoo. Na soifua e ai mita fo I o lātou lava tupuanga, po le alava le tūlanga e o iai, manu malo, whaia ina po le tutusa. E ilo lātou talitonunga o le a mita Samoa matonga ina ua lātou filifili e ta alo mua tunu o na tupunga mai ai pe ona saunua le li kapiteni o le toa Samoa. Wavala au malapata ina e leo le atunu ina ia mata alia pe a whai ai o lātou mawaina ni emaili e whaapea e mai le ofisa o leo. Na o lātou ta ue whaapea na whao o atu e nisi o le atunu o ni reporti o ni emaili tau whaasisee. E mai le ofisa o leo, po o ni au nanga malalao wha amasinonga o ia emaili uma o ni whainga tau wha asise. Ma so se tasi e lafo ia se emaili wha apea o le whautoanga leo awane Itali iai e ui e iai ni si emaili e leo tauina atuai ni tupe o no lo tau atu I si emaili e wha apea o lo iai ni wha asalanga a tangata pe a whai ai o lātou tatalaina ia emaili. E leo ni whainga ia le ofisa o leo mai si la le malo. E whaafiso o ta i tangata ma taha pā lātou upu wha lilo e loka i o lātou wha maumaunga po o wha amatalanga credit cards ma teo ngā tupe. O le whautoanga leo so se tasi tauli maina se emaili wha apea. Ia lafo I le vaenga leo e leo ina saunga le mui so ta inga wha te konolosi I le emaili o le cybergrime@police.govt.nz. Na toso ese leo mai le sami se tangata na o lātou fia puena ina ua whaasasa o lavala na taawale le vai I se matawhanga I le taewana nafi. Na taawhia leo le taawale a le tau le ai Clanbrook ai le itu. Na tulilo ele helikopa leo ma whailo ele au whainga luenga alfunga ele. Le nofuanga na o ele tangata sao lātou tulina. Peitai ina ua vaai I leo sa vave lava o na sola ese na tawe so upo leo na vaai le taawale o whaasasa o le sami. Ile matawhanga I Clanbrook ma sa vave o na maangoto le taawale. Na tau mawhaile tangata e awanga I se vaafi peitai. Na whaongai leo se vaa na latane e tosoa e ai ilunga le atau lea. Wata ue whape tolus fululua tau sanga le matua, masato la ilfa amsinonga whaitu malo manukau le asoana nafi e tali I o na molianga. E sa fulu valu tau sanga stama ita ina loka ina, ona ole umole o lau stama iti te lua tau sanga le matua I Hamiltone I le masina o Aperilla. Na ta ue leo na molia le tama ita ilfa sio tangata wha moina, maana tau la ilfa amsinonga whaitu malo Hamiltone le asoana nafi. E te lese so enga na whaia leo ile umai o leo lau tama ititi. O le aso to ona I iwa o Aperilla, na longo ina ai leo Mosef Sosoani, ona o se tama ititi na le manava. Na ave ile fale mai peita ina umalava lo naola ile afiafi o le aso. Ele o iaini si wha amatalanga mwheo na wha alaulo ina leo ona o lea uele wha amasinonga le mata opo. Holo o whautua ina tangata Wellington e nei a whaahete te itulanga lolo wal tau le so e maiso sa vile malo lo se matimunga. O le lapata inga le Met Service ia no fosila fia I sa vile malo lo si mato whaata uta o mai matu. Mai o oto lava ile se lau kilomita le ito la ino fuanga ta lai. E ono whaetitia le malo lo se o sa vile I se taimi o le afiafi o le ai lava ti munga I to ulu vava solo ai. O lapata ingo ti munga mamafa I le Tararua Range le ana matamai le whaile vaveao ua valo ia ina I o atu le awauli ua te amali e se atu.
E o atul to se lautolu sfulu tangata na ve sia mai se paka e lata i le Wood End Beach i mātua kala i estete ona o se mutele o lo o se sawai na amata mai le matawhanga o Pegasus betu sa o le valu le afiafi ananafi ai to samalto o lima sfulu le auti nei mo sata mawhaieti nei ia le afi o le Wood End Beach Holiday Park saanga i tonu lava i eile so solo le mo i le poana po masa ave se i tangata e au maule anu fuanga mo le puipuinga e to samale lua se lau hectares o paina mai sila au mawa ua whaaleanga ina i le afi. E o mai le tai aona le laulo sa saupea le mūpeita ina mo le mawina ua tautu i titia le malo si o le angi o le savili. Ai olo o whaawa waipea ngā luenga a le vaenga tine mū. E le oilo le teimi nei le mafua anga. Ua folasia le malo nisi o fautuanga monitu la fono fau e mataitu ina i au nanga. O nono ngā tupe mo oloa e ave mo mua e tutongi muli po oloa wha ai tā lafu. Buy now, pay later loans. Ina ia tau fiele te leo ni ai tā lafu e le mawhai o na tutongi e tangata wha tau. Watu ina atu wha fautuanga le malo, ni siaki ina ia iloe ngā whatia e tangata, nono ngā tupe nei ilunga tolta iono se lau tā la. Ia tu atu ai fo i tangata nono. Ni puipuinga e tutusa mo tuunga i kone karate o whaingau ai tā lafu, credit contracts, na sauno le minister mo pisinisi matangata whaatau David Clark. O lau whaingo le tupe na whaalu ino ngā tupe o le whaatau nei ai tutongi muli i BNPL. Na siitia mai le fitu se lau 5.5 miliona tala al tausanga e luafe luasfulu. I se au whainga e tasi tesi ma le fitu piliona tā la i le lua whelua tasi. O lo lātou whaanaunga ina ia tau fia tangata e whaingo fiona a fia i tā lafu. Ona o lele lava o tupe, mai leo o atu inisi ai tā lafu titele. Ona o tu usau noe pisinisi o avanua ia i talia ai tā lafu e tetele atu nailo tupe mawhai ona lātou tutongina. Pe ona sauno ele minister. O le amatan whaatal noa le mtanga luenga o pisinisi whaafutunga o mai foam ngā luenga. Au ili ngā o ia whautuanga ua tu ina atu le malo e au fieli tapula ai ono se lau Tala i se teimi o le nei tausanga. Ma le whaanaunga ina ia fola sial tu la fono i le tausanga e lua whelua tolo. Na whaalia i whaala potonga lātou te sa ilia tangata whai ngā luenga, wa sui atu le COVID si o manga ma le whaataatianga o ngā luenga, ono o le si iti o le tau o le soifuanga, wa whaonga ina i nisi o company. Ni whaatau sina e toi whaafo i atu ai tangata whai ngā luenga i tutono o visa. Ai o isi company e pe o le visa group i tutono New Zealand, e whaatanga lātou tangata whai ngā luenga o na mānawa, i le tau le ito la tasi au auli o safareile. Ua vavi fo ile suinga o tū maanga māsani e tangata whai ngā luenga ina ua tuana i eile lua male awhatau sanga o whea ngaile atunu o male wha mai. Wale ai se popole o tangata sa ili ngā luenga e fofola atuni o lātou mana o ngai whale whai ngā luenga e pe o le whaalele o titongi male whai ngā luenga atu i ainga. Wa tau wakampani ma whaala potonga po a me tuti e whaatou sina atu ai i lātou e iai tā leni i a lātou au nanga. Isi sa ili linga na whaiena tā wai e to o whamaili to o sfulu tangata su e ngā luenga e to e whaamawai pe a whaiele o au fieile a wanoa e whai ngā luenga atu wai i o lātou a inga. Sa mawhaiona tali e inel tālu sanga stamaita i longo noa e 5 sanga le matua po sona visa no fomau. E no whai malona tina i New Zealand e to saima reporti ale New Zealand Herald. Na ve se al tamaita i mailona tina tala vou ina ua whanau. Maile i tasi se ainga sa no whai. Sa waina fo inisi o ainga wha o ngai pe o se polonga. Maulangia ona mana onga wha apitoa. Sa whinau malo si ila ofisa ilo ina talo sanga. O fe malanga inga le Immigration and Protection Tribunal. E wha asanga le se wha inga toiti poti ai o ia i Samoa. Ina ua maa e whaapea o lono whaasalitu la fono i New Zealand. O le tele o lona soifuanga na o lai i ona au ainga i Samoa. Na taunu i New Zealand mo le tei mo lua fesful valo. E na toi fo ina ua mai alona visa. O te se malua fesfulu iwa. Le taimi muli na toi taunu ua i New Zealand. Ma e le i toi fo i lava. Sama ua i le iloilonga alfa amasinonga whaapatoa mo fe malanga inga. I le tala whea ngai fo il toi whaafo i oia i Samoa. Pe afua i mana onga whaapitoa o lo oa awhiai. O le sootanga vāvala lata malona tina. Ma le uti o ni o na avano i Samoa pe atoi whaafoi. Ma sa mawhai e ilo o na whaiale whai unga e mawailo na visa no fo mau i New Zealand. Na whanau ia pia
ai whaato asefulu ono tausanga o lona tina, mana ave ia mātu o lona tamā ma tausi mō sina vai taimi, se ia o ina māliliu, ona ave lea no foi se tasi o na ainga, lea sa whaatinga ina i pe o se polonga, mai le ia lulawa i se a onga, sa malanga lona tina i Samoa i le lua afe maleiva, e fia maura so o tanga malana tama, ma tau mawhai se ia o lava ina mawhai, o na malanga mai ini o sila. Sa whailoes tama i tai Amerika le whaale e tono po o le leanga o le whalewhai ngā luenga sa ngā lue ai ina uailo ane, e te lea tule tutongi le tangata na ia o a oina, e whaiele ngā luenga lea sa ia whaia, sa ia ta waifoi o taimi lava e talo sanga i si ilona tutongi, e te ena ina lava, e ina ua ia ilo mulimuli ane, o le tangata lea na wha amalo sia o ia hea o a o ile ngā luenga, o na ilea ima so na ilo whaile ngā luenga, wa maualu ngā tulo na tutongi na ilo ia, o ina ana whaielo le na whai unga e wha ama vailo ma le ngā luenga, e silia ma le valus fululi mafe i lātou. Na mai mo ina le whaamtalanga lea tama i ta ilunga le TikTok, e lua ma le awha tau sanga o ngā lueila na ngā luenga. Sa whailo ila na pule ato e tasile masina no fumal ngā luenga e taliane, e le lava lea te mesa i le seise suito langa i a te ia. Ai whātala na mawalunga atua ili tutongi le tangata na suia o iela na ngā luenga, na i toi whaalia i seisi ata mulimuliane e whapea. Na toe mana ola na pule toe no fol ngā luenga, o na o tangata le na suia ia, e o atu le fast minute na tua i le ngā luenga, e o ina toe o fatu le isi lima tala wha o popo i lona tutongi, pe tai na ta uel tamai tai, wa whaia lavala na whai unga e wha ama vai ai. Tala fo ia male si ufongo le lau mua, mo le nei vai ngā le awa uli.